بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Цо-цояца бицуна, цо-цояцила как тӀадаб букӀиналде инкар гьабулила, дандечӀей гьабулила, как баларин абун. Нужецайила гьел какал рихьдай жо гьариялъе гӀоло балин абунин абун. Нужеца тӀадаб букӀиналде инкар гьабулеб бугонани лъан бокьун, гьелъ бусурманчи куфруялде ине гьавула, тӀахьазда бицунхъего. Гьелъ нужеца хьул буха Къуръан къабул гьабулин абун Къуръаналда хъвараб жо. Гьабуха Къуръан. Гьаниб хъвалеб буго 277-абилеб страницалда. Гьалаб бакӀалда хъвалеб буго. Ицанисан цӀалила магӀна Къуръаналъул тафсир, Тафсирул Жалалайни абулеб тӀехьалдасан гьабила. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس. Дуцайила как щвезабейила, как байила, жиндир арканал, шартӀал тӀурезарун, гьединан камилаб куцалда дуца как байила. Гьеб дуца как байила, бакъ, зоб бакьулъеги щун, бакъ тӀерхьунеб рахъалде гьетӀаралдасан байбихьараб заманаялъ жиб букӀунеб как, إلى غسق الليل, гъоб сордо бачӀинегӀан гьеб букӀунел, гӀужалъ рукӀунел какал дуца райила, ай къаде какги дуца байила, бакъани какги дуца байила, гьединго маркӀачӀу какги дуца байила, гьединго боголи какги дуца байила. وقرآن الفجر, гьединго дуца байила рогьалил какин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Цо кӀиго цӀалун тела нехеца как тӀадаб букӀиналъе аятал, цогиги гьел ругонаниги, халалъичӀого букӀине. Сурату Рум. بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين, нужеца Аллагьасе дин бацӀцӀад гьабейила, Аллагьасе гӀоло дин гьабейила. إليه, нуж Аллагьасде руссун ругеб хӀалалъ, Аллагьасдеги руссун, Аллагьас амру гьабураб жоялъулъ, гьединго Аллагьас нуж нахъе чӀвараб жоялъулъ, нуж Аллагьасде руссинги руссун, Аллагьасе нужеца дин бацӀцӀад гьабейила. واتقوه, нуж Аллагьасухъа хӀинкъизеги хӀинкъейила. وأقيموا الصلاة, нужеца как чӀезеги гьабейила, жиндир рукнаби шурутӀаздалъун нужеца какги байила, ولا تكونوا من المشركين, нуж мушрикуназдасан, ай кафурзабаздасан рукӀунгейин абун абулеб буго Аллагьас Сурату Румалъул 9-абилеб аяталда жаниб. Гьелъ хьул буго гьалдаса хадуб тӀад лъурал фаридаял каказде бусурманчияс инкар гьабиларин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, Аллагьас нехеда тӀад лъурал фаридаял жалазда тӀадчӀей гьабизеги, хӀарамал жалаздаса рикӀкӀалъизеги. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, والحمد لله رب العالمين.